Tam tam. Pahaben chumui bo naithok tini nokha. Lamsogo jotono no, joto ani vlog nai tongnai rokno, tai ani sai okra chakra rokno. Tini hinkhe jugol chini ro haijak, tamni bagwi haikha norok nugwino manai, hinkhe puilani simi paithak jora naidi, bini bagwi ang tam tam mamwi rok songkha naidi do. Tam tam mui papar tongo, wahan mojwng tongo, chatang mui tongo, yang muya mui khangra rwi gudok rijak jogol chainai. Tabuk hinkhe mai twi chabaiwi photo rok buchangnani makeup rok khainani hinwi ready wng tonglaikha. Hinkhe tini hinkhe to belai no satung nogo no photo bujak sinai. Tabuk hinkhe makeup rok khaibaikha, hinkhe eko nogo no photo bujak lai sinai hinwi decide khailaikha. Satungo hinkhe belai no makeup rok sitrai thango he da, jeswk khaina kwrwng phano wngthung. Hinkhe tabuk yango hwnkha hinkhe eko camera rok, light rok set up khai tongo chini Jugol babu. Tabuk hinkhe chwng photo bujaknai. O, obo khibdi, Jugol babu, khulugwi rwgadi. Sitra kha bo. Naithok wngkha khwna bwle. Tongo na nogo no. Tongthok, ang tongthok tei eko gana o. Bupha sida. Tabuk hinkhe final looks naidi norok bahai nangjakha. Norok bahai nangjakha kisa comments khai sadi, Jugolni makeup hwnkhe to ang belai kheno chajago, agini simi bo ang bini makeup no chajago, hinkhe eko bo ano hair style rok khai rwmani bahai nangjakha kisa comments khai sadi do. Ang hwnkhe to hamjakha belai kheno bini makeup no, oboni bagwi ang je kunu makeup khaina hwnphuru khe bini makeup no ang khalaio ta. Hinkhe norok bo bai contact khainani hinkha hinkhe Jugol Makeovers hinwi tongo, bini ro thangwi khaijak di do. Hinkhe eko tabuk ang o jaga reels rok khai tongmani video no se rwsi rwo ang. Nokni borok rok bo bebakno para o thangjak hinkhe bo tabuk yango ang saichung selero hinwi mwnai bai haino achugwi kok sai tonglaikha tabuk hinkhe. Athukiri malu hwnya da eko maljak. Athukiri malwi himwi tongo. Bwkhanai soton kaham kaham khe. Talni pohor chwngsasa bai o surjomukhi tamswk jano mwchangkha. Norok nana naithokjakha sagradi, ang kaisa video khaisa capture khaima narak siro. Full moon phuru tei naithokgwno. Pahaben chumui bo naithokno tini nokha. Tal kaisa kwrwi age. O tal kaisa kwrwi hwnkhe jikon wngya ta. Tabuk khe ang mai chanai do, muya kwran hwnkhe toktwi. Oro se toktwi kosok wngwi haino thwinai naisukha. Tang mai chanai, eko ani room hwnkhe yang khe sajagwi rwkha do. Nokni borok kwrwi hwnkhe bo eko hakhe masa jok ta. Tabuk hwnkhe mai chabaikha ba koi chanai hwnkhe ihi. Angko tamni sanai yang fan ni bagwi do, fan ni bagwi pura yang o light click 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 wng tongkha. Hwnkhe hor bo wngkha hwnkhe ba koi rok chai thusinai. Good night tei joto ani vlog nai tongnai rokno kebo subscribe khaiya tongnai rok please subscribe tei like khaidi. Bye bye. Tabuk hinkhe mwnai ni ro phaimani, phaimani kunu phano se vlog khaimaliya. Current kwrwi hinwi o jaga tabuk chwng kisa coffee rok nungwi tonglaikha. Hinkhe norok bini ro jodi no nails extension khainani muchungkha hinkhe bo bai kwrwngwi mano. Hinkhe Instagram o thangwi bo norok bono follow khaimano. Naily House of Nails hinwi. So, norok bahai nangjakha na ani yaksi. Ang hwnkha to belai no naithokjakha. Ang je bwkhani muchungtwi no khaibo mankha. Ang obo hai kheno khalai rwdi hinmani same to same ano khalai no rwkha. Hinkhe norok bo da khainani muchung, khaina muchung khe norok Naily House of Nails o thangwi Instagram search khai naidi, hinkhe norok manai. Hinkhe o jagani price bo norok naimano, iko amswk bo cost price ya, hinkhe o dam kom baino norok khai bo mano, hinkhe ang hwnkhe to belai no hamjakha, norok bo bahai nangjak comments khai sadi do. Askabarni hati. Twi hai se oka abo khe press nangjago school o thangna hinkhe. Oka. Tamo onion hakhe paitu khala. Oh, FirstCry ni gift sula sini ni bo mama te. मैंने जूता लाया है। Oh, आपके पेन भी लाया है। Wow, आपके बोतल भी लाया है। Wow, ang tiffin box ke? आपके जूता नया, देखो कैसा लगा। Ma. ये आपके shampoo. Wow. Wow, ani ये टूथपेस्ट है। Wow. Ebono FirstCry ni biyai ma se se mama. Ano rwdi ta kisa. Ano phul rwdi ta. Ani mang, ani mang sabo, ani. So guys, tini norok ani vlog no bahai nangjakha na, norok naithokjakha tei like tei share subscribe khaidi, hinkhe tini hinkhe ang horo machaliya dragon fruit chawi no thusinai. Bye bye jotono no.